Ai tema, laso kabui klui ason te nan ada thur ap-ilang ma jo. Ei choklu, thurnon hoko thurnon. Abang ke lockdown kekhuli pu, school kedun chon pro chon jam do. Nang ke non anta ti dubom la. Thurnon ho thurnon. Ma school kedundelo si ketheklo ma. Ai pu nang ta he. Pisi nang methang khale. Ekdom kabui klui kabui klui pu chipure ra. Ma daprang daprang ta leji kechelang mat theklonglo kali ve. Ai tiru adhoi ke nang ta nephan si nanghilidun lang. Thalang thalang. Non ma nangpei aphan nanghangpi pon ke. Nangthan pi prak prak diji neke. Ai pu nang ta he. Kopisi lan chemathai pasung ra nangpo mati. La nangsopo joklu do tike nang matha masi matha nangne hu. Ne nanghangpiji, lapu dun ne, ne nanghangpi po dei, lapu dun ne. Pai, o pai, dam dha jo. Nang pina nai hang di. Nang pina nai hang. Kapi la, nang kehang apar secret po mat la, apo sopo chelang lok po. Kami sin ta nang paklem ta han ti ta nang pipe. Hei, pai nang ta he. Kopisi lason adaprang daprang kaningje nang mati. Son kaningje ri nang he. Dei, son kaningje ri nang. Na aphrang si nephan nangthan tha. Laso kabui klui pen anpar nang kaprek pinan do thekthedetlo ma. Ai po, nangpo ke kabui klui pu-an ke chelon chitlang, lake kabui klui kali, kabui klui pen ta apo thulang ma. Ahok le pai nang ipata. La nephan ante school ahem anta kabui klui aso pu nang hangver titi. Ako non ahem ta puthak thak. Laso ne puta, oi kabui klui, oi kabui klui aso pusi nang hangver titi la. Choklo, choklo. Mo nephan ko-an si nangkangchek ma nangchek bom ta dolo. Non ke laso kabui klui aso aphan. Ha, lang pachinglu dam rai school pachesing ayo. Ha lockdown khuli-et. Bang osomar ke ekdom school dun chon pro chon jam lo. Hempo, da chesik nang mo da, school dun noi de nang ta. Ne nangphan breakfast nangthekpi dampo. Oi, tapa, ne lang chelu dam pade de. Nephan hente, Maggi le nangtunpi na de. Ne lang chelun bona. Hi kijang kering ne ta. Dangvan mek jang thulo ningtung oh hello. Pachetha ti pachetha, Maggi kali ha ok ta tunpi tha. Oso le lo kecharli le kirmi dun sak lang ma. Ha kehang lote, a Maggi ason ason jin ta. Nang inut he, lam kaningje, athai nangpa-ong rari. Ne phu nangphalai nuri aphrang pen nangthan dak lo niki. Nang ason son pinan kedo ke, kedo te de chelo nai ra, hem inut to thuk chelo nai lo. Laji ti laji, ne ke nangphan nangke-en mat po mat, ha Ambani ason plang dun dur dur de lake. Ais, laso phone ta po mat la hi kijang apor an ta nangpajang joi ata longle. Komatsi ne call re mati. Oi, hello, Chungkring, punai to, pi hako. Game ching-elo ha, anat aphrang ta he. Ha, netum atim rem bom hako. Ei, he, he, sone chokchelo. Netum atim ke ke tiata rem un-e. Rem un-e. Thalang, thalang. Ne non kevanglo ke. Inut nut aphan aphu apdak, apok apdak nang la. Sone phalang kachingki, lapen ke arpong along ne phu kepatong. Isi ven lo ho. Chingki pen chingki ke chelon nai lo. He, chi. Ai, amoi, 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 jo, aphi, aphi, aphi chelang o, jo, nang chap lo. Amoi tiko, amoi. O, Chungkring, amoi, amoi, jo. Aphu apdak o, to, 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 to. Amoi, amoi. Anung nang bom lo jo. Chelang, chelang, arena. Arena to dei, arena to do. Anung na to do, chelang pame. Amoi, aphu apdak, aphu apdak ni dei. Mai, laso kabui klui aso nang anda bar abilang mana jo. Oi, kabui klui aso, hong nang bar ni. Ne ta phu ber kedo ni. Oi, arena to dang, arena to dang. Apdun pame no dei, apdun pame pathiri noi. Chelang, chelang jo. Hala ini ke bom nai warpo, bom nai warpo. Apsrang, apsrang, apsrang. Ih, ne nak bula bo. Netum atim ke ke tiata rem re peke. Hai, ele lake jo. He, he, thi, ele. Ai, kabui klui aso, hong nang bar ni peke arjulong le ma, ne ta phu ber kedo ji. Oh, non minute ke abak, jo kejut po angdeng lo, asap sing hong chotha dei. Ai, koko, nasi a minute 10 lang ra, minute 10 kali ghonta 10 pakedo thupo, is ko. Nang lake pajut ajoine ne ke ladak chi durpo, i. Serang ho, serang ho, o ne ta phu ber kedo, i. Ai, ti, laso nang bar biang ko si ne ke kachi durpo, do do, ong ne ke. Oi, wai lo, nang bar serang ho, ne ta kedampo. Ai tapo jo, ketanglo nangkebarlo. Are pu, chonghoi si nang ke ladak ke-i dolo. Ne ke nang phubir kedoji pusi muk pen lo batin ta nangkebar. Ai, bui kli aso ke, ne nangphan batai ke-ong mati ko mo pen nangkehangdun. Hong nangbarnoi, hong nangbarnoi, putangte ke, batai ke bak ta susulo ne nangphan nangkehangdun. Ha ne, ke-i dur aphi si nang ta nangkebar bonte. Ah, ke-i dur aphi si non ke nephan si nangkekoi hai. Tha nang ne, non mane pai aphan hangpo, nangpatheng dup dup po nangphan. Oh, pai. Kapira, kapisi nanghang parsik rere chata, lahai neliphan nangpadoso chotiti ong he. Jao di pai, nepo aphan nangtha he bangke. Ha phubir ahem dodam desi, ladak si apen pen pen ke-i dur bangke. Laso sabura, oso thi isi kacheplang dun ni mama kopilo nang. Pini thu loke, neri ding pen nangring keso toi padi nang. Don marli atum, pini video ke kosonlo, langme ma lang. Avelo di, nepo ke aring so doi bat po la ne joine pen hedi. Bangke ha che-i dur ke ho, hong kedo adim lang ta. Choklo don marli atum, ya aphi lam lo, don marli atum, pini video ke langme ma langno ma, please neliphan comment section along damra nangpachintha, lapen ke jongsi langmesen pute hedi, hala like button along hedi, papleng dir dir noi, lapen ke don marli atum, mame jongsi neli channel along kevang ching dolang mate subscribe kre dolang pute please channel ta subscribe tha, lapen ke hala arei kedo bell icon along sitame ber tha, lapulote neli channel along lason video kimi ke-upload dolo pute nanglitum alongsi nangle paphrang paphrang po, lapen ke nangtum si nanglong paphrang paphrang po. Tangte don marli atum, pini ke la-an avelo, kidut si damde angko nanglitum aphan suri suri kardom pajir kangsi dam-ik lang, kardom.